Kiban cara biar ngabek tinggai tarawih? Neuingat di ateueh perjuangan Nabi. Neuingat di ateueh perjuangan sahabat. Neuingat di ateueh rahmat Allah. Lailatul Qadar geubri keu soe? Kepada ureueng yang menghargaikan, yang mau menghargai Ramadan dengan penghargaan yang paling tinggi. Dialah yang mendapati Lailatul Qadar. Tanyoe memang hana tatujan pajan trok Lailatul Qadar, tapi pahala insya Allah taala tarumpok. Bèk tapri-pri tarawih nyan. Nyoe tanyoe nyang tapri baroe harôh takheun. Sidroe puasa nyoe panyang umu geubri lé Allah. Thon nyoe puasa ikeue nyoe nyang panyang umu geubri lé Allah. Han kukeubah lé tarawih. Nyoe karab trok Ramadan nyoe, kalau dia tarumpok tamong, meunyoe maté di malam nyoe ka keuh hana trok tanyoe Ramadan. Kiban cara ngabeh tatinggai tarawih? Beuneuyakin maté jeuet barangkajan. Até neuseumayang tarawih beuhabéh-habéh. Bèk neumuplueng-plueng. Kiban cara ngabeh tapeuhabéh tarawih? Anggaplah malam ini malam terakhir bagi kita. Kita tidak ada jaminan besok pagi masih hidup. Malam singoh mantong tarumpok tarawih. Meunyoe malam nyoe geucok nyawöng tanyoe lé Allah, malam singoh tarawih nyan tinggai kenangan bagi geutanyoe ka trok dalam alam barzakh. Nyan ék tameuteraweh sabe-sabe. Watèe lheueh buka puasa ka leumoh teuh. Pakon leumoh watèe lheueh buka puasa? Karena tabuka puasa dengan cara salah. Mulai ié u tajieb trok bak cindui batak na lam pruet teuh. Peue nyang meukat bloe bandum. Lumang kon sikrek tapajoh, mupacok. Hana cocok gob. Meunan na meucok ikan pat na tadroe keuh. Ngon pacok tapéh. Nyang ban bulu awak puasa. Meunyoe lagèe nyan cara buka puasa, entak ngon beurangkajan ék tapuasa, beurangkat 80 goe teuh meurumpok ngon Ramadan, han göt akai teuh. Puasa ka lheueh tatheun deuk 12 jeuem, watèe ka trok watèe buka, ka tapeugöt di tanyoe galak-galak nafsu. Keupeue tidak buka puasa, keupeue tidak puasa? Pajoh bu sawo teungku kan geulantoe bu cot uroe. Nyoe ka pajoh bu beuleu-leu singoh beungoh tanyoe hana pajoh bu lé. Trép mantong pajoh bu, tueng eu ngon bu, na kaza teuh sawo. Bak buka teuh kaza teuh treuk, kana teulat pajoh cot uroe. Kiban reh. Payah bot até pajoh sawo. Meulu'ok-lu'ok teuh. Nyoe sawo nyan kon. Na pertanyaan, ilôn kupajoh bu sawo poh 12 u miyueb. Tawoe traweh tanyoe tapajoh di bu sawo. Yo teuka han jaga andreuk. Taniet lé geutanyoe, tapajoh bu sawo, nyoe memang keu sawo. Meunyoe niet puasa, jeuet adak watèe lheueh maghrib. Begitu lheueh tabuka puasa, taniet julom, nyan ka bèrèh. Tapi untuk mendapati pahala pajoh sawo, han jeuet niet sigohlom poh 12 nyoe. Na pertanyaan, adakah boleh, adakah kita mendapati pahala sunat sahur di saat kita makan sahur sebelum waktu sahur? Watèe sawo teungku, nyan keuh watèe teungoh malam. Sigohlom itamong watèe suboh, nyan na watèe sawo. Nyang göt tapajoh bu sawo, 15 minèt sigohlom azan. Nyan bagi ureueng na jeuem. Bagi ureueng nyang hana jeuem, neutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Wahai Rasulullah, kapan waktu sahur yang terbaik? Yang lebih afdal, ya Rasulullah, pajan tapajoh bu sawo?" Neujaweueb lé Nabi, "Antara sahur, makanlah sahur kalau seandainya sudah berdekatan dengan waktu fajar." Dubna jiôh, ya Rasulullah, tapajoh makanan sahur, lheueh tapajoh sahur tanyoe, dubna jiôh dengan fajar? Nabi neujaweueb, "Sekurang-kurangnya sekali membaca surat Yasin." Nyang keunan jiôh, berarti ka 15 minèt. 15 minèt sigohlom azan suboh, watèe nyan pajoh bu sawo. Tapi han sép watèe nyan keu ureueng bulôk. Nyang 15 minèt, pajan kupajoh bu, pajan kupeuhabéh ata bunoe. Pajan pulan, pajan pulan, nyan awak piep rukok, pajan aku piep rukok, pajan kupeurasa kupi, pajan aku mupat. Sabai tanyoe payah peuhabéh mandum malam nyan, ubena pahala bunoe uroe beukeumah malam nyan. Meunyoe model-model nyan akai nyan, hana peue lé tapeubuet droe ka nyoe. Han ubak. Tapajoh bu sawo poh 11 malam, tawoe traweh poh 12 malam. Ék na pahala, hana pahala sawo. Keudroe na, tapi pahala sawo han. Pakon? Kon lawat droe. Ka. Oleh karenanya, neutulông syara meutuah, berbuatlah sesuatu yang bermanfaat untuk ibadah geutanyoe beutôi. Bék tanyoe watée taibadat nyoe, tareuleuh ibadat jih. Bak tapeutimang puasa, reuleuh seumayang. Bak tapeutimang puasa, keu leumbot meudosa ngon masalah laén. Ureuëng puasa memang si ureuëng digé, Bu. Nyang ka jeuet, watée na ureuëng paki keu tanyoe, na ureuëng ikheun barangkapeue keu tanyoe, na jaweueb lagée Nabi jaweueb, "Inni shaimun." La tasmit bi, bék ka keunah-keunah lôn, bék ka deuet-deuet lôn, lôn teungoh peupuasa. Makin ikheun barangkapeue keu tanyoe, neusaba, sabab tujuan puasa nyoe untuk bersabar. Ngat ék tameutraweh tieb malam, nyan han ék neujak, maksud neuingat, meunyoe trok malaikat maut bak kuduk nyoe lôn han peurumpok meutraweh di malam singoh. Nyan ék teungku tajak. Ingat keu maté, kiban cara ingat keu maté? Na ingat keu maté? Ingat. Kiban nyang beutôi ingat keu maté? Ingat keu maté, kalau kita benar ingat dengan kematian, maka hargailah kehidupan yang telah ada. Bagaimana menghargai kehidupan? Jangan biarkan hidup ini berjalan, berlalu dengan sia-sia. Lagée nyan lah cara menghargai rahmat Allah. Teungku-teungku hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Woe bak masalah bunoe. Sidroe mak geumamoh makanan geubi keu aneuk. Aneuk ka deuek. Aneuk péh bu hana sendok. Nyoe tapeugah ata jameun lah. Ataupun uroe nyoe na blender hana udeb listrik. Sedangkan aneuk miet payah jipajoh bu. Han jeuet tabi bu meucak-cak ka jih. Jeuet keu peunyakét, tamamoh treuk. Tamamoh pisang, taramah-ramah nyan, tamamoh bu bacut-bacut, óh lheueh nyan tamamoh tapeuhab lam babah aneuk. Dubnan gaséh sayang mak keu aneuk. Ék na bateue puasa mak, meunyo hana geucok ongkoh mamoh, hana bateue. Nampak? Hana cok ongkoh mamoh, hana bateue. Nyang geukheun cok ongkoh mamoh putra, na tamamoh keu jih lhée boh am, untuk geudroe teuh lhée boh am ade. Nyang ka tacok ongkoh. Kadang payah cok, abi ya, kiban payah cok, na masalah. Sidroe ureueng inong teungoh hamil, sidroe ureueng inong teungoh menyusui. Nyoe ata nyoe seubeutôi jih ka biasa geupeugah. Boleh orang hamil tidak berpuasa, tidak niat pada waktu malam. Kalau seandainya dokter kandungan sudah memutuskan, kamu tidak boleh berpuasa. Mengingat stamina han sép dan kandungan juga lemah. Demi untuk aneuk, demi untuk kesehatan droe. Dokto ipeugah bék neupuasa, sabab beda ureueng inong beda masalah. Ladôm ureueng inong gobnyan ék geupuasa, tapi aneuk geumasalah. Nyan payah buka cit puasa. Meunyoe takheun lé geutanyoe, ilôn ék kupuasa. Masalah aneuk nyan urusan Allah, ilôn pih hana ku. Meunyoe bit cacat aneuk, nyan ma nyan bersalah. Meunyoe meuninggai aneuk ngon sabab han sép gizi, mak geujak puasa, sama dengan mak nyoe bermasalah dengan Allah. Tanyoe hana tajaga nyawöng nyang diperintahkan jaga lé Allah. Sembahyang kadang jeuet tareuleuh, kadang. Meunyoe memang terjadi kematian bagi ureueng laén. Na ureueng buta, tanyoe teungoh taseumayang. Na ureueng buta geujak bak jalan, reuncana geuneuk koh blah dék. Hana geungieng lé gobnyan na krueng, na jurang. Meunyoe teukeudi tabiarkan tanyoe taseumayang laju han tatem su, han tatem kheun, "Teungku, bék neujak, nyan jurang ikeue droeneuh." Meunyoe bit han tatem su, rhot gobnyan dalam jurang. Watée tamusu, bateue seumayang geutanyoe. Dang tapiléh, geuyue piléh peubateue seumayang, walaupun tanyoe berdosa, tapi alhamdulillah mendapatkan pahala besar menyelamatkan nyawa manusia. Kan na pilihan, bék tapeugah Allah Taala hana demokrasi ngon deh. Bék tapeugah tanyoe hana geubantu lé Allah. Aneuk miet ieu, tanyoe teungoh taseumayang, ieu, ieu, ieu. Ipike jih, na ureueng sudong ikeue nyang ban ka ipeugah, ipike jih glang rayeuk. Ka reuncana ineuk meu'en ngon ulôn lahat, ngon ulôn sudong nyan. Tanyoe teungoh taseumayang, meunyoe hana talupah, bit icok, bit meuninggai, bak adat. Tabeudôh tareuleuh seumayang, tapoh ureueng ataupun tacok aneuk. Nyan pakriban, reuleuh seumayang nyan memang salah, tetapi menyelamatkan nyawa hamba Allah itu perintah.